Birta kelangver abangphu abangphi do-an aphan setame Karbi ningkan kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini prime time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini lake Karbi sengkan kimi arni lo. Bangso arni Karbi Anglong arat do-an methang methang ahavar along ningkan kimi talon ponlo. Bangso ahut alongtin setame ason ason kapathu pen danglok ning karong chipi ponsi ningkan kimi katalon asai dengpon. Ahok, ningkan kimi lake ning karong arni. Bangso arni mate sengkan kimi arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi chepatirpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council colony along ning karong pen ningkan kimi talon pon. Bangso ahut Karbi ningkan kimi arni lo apotsi longri longpat ajo monsam kapado ponji aphan pura balloon pangchar pon. Bangso aphi ning kangsam angthek vothung setame kelo pado pon. Lasonsi Nomati constituency angkang jasemet Onbe arong lapen Bithi Langso ahavar along setame Karbi sengkan kimi ingsamjin pen talon pon. Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an aphan setame. Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan kadokave, Karbi sengkan kimi akardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak, Bithi Langso si dolo, labangso Bithi Langso, Youth Club ahin pen aningkanvang ason thakthaksi penang asengkan setame alanglitum ningkan Karbi sengkan kimi ketalon pon penang an bang ingdeng phli lo. Lasi alanglitum ladak, Rongbe Rongthak jasemet rong phone alanglitum chingrum petsi aningkanvang ta alanglitum, labangso Karbi sengkan kimi talon pon bom bang bomlo. Alanglitum, traditional, game pen chenglok, lun kan pen chenglok, lapen ilitum labangso, Karbi aron, jutang aron do-an alanglitum, lapusonsi kachepate asai setame alanglitum dengpon bomlo. Lasi ahokpet alam kachiniji aphan ilitum Karbi Anglong Live pen nanghumrilo. Non abangke Bithi Langso Youth Club, meiphu mate kongchun abangke aphan le lamthe si arju pon. Kangtung ke lengan lo. Kadokave dak ali racham nangpidun atum anta nelitum ahin pen choro piklo. Lasi pu ilitum along media ahin, hai Bikram Teron aphanta nelitum choro parpiklo, athe alangli heloving pen dak nangkehumri thek apot. Si nelitum kejongdam kangtung ke lahenlo dak non ningkan Karbi ningkan kimi ke state holiday si nangbibi pon nangji pusi nelitum dupon ingtung. Athe chopha, chief guest lo la Lohit Sarpo atum aphan chopha seta alanglitum belek belek asai lo ko ajoine si nangchetongdun pi ke longledet pilo. Si state holiday le pilo pulote ilitum a-culture ta la-an so siang songledunpo. Mate ilitum aron atang kadokave ta nangchinipo pusi nelitum Bithi Langso Youth Club ahin pen pachinidun kangtung. Lason thakthaksi ilitum methang a-culture do, methang, pine aron atang do, halabang Bodo atum ason pine a-Bihu, pine lason a-puja, lason son thakthaksi ilitum Karbi, ningkan kimi ta angsongledun nangji pusi nelitum jongpon ingtung. Pini labangso, ketalon pon along, Lohit Sarpo aman pen ma ma along nangchetongdun? Lohit Sarpo aman pen pen nangchetongdun Deputy Speaker akhai Ritesh Enghi do, Bojar Secretary akhai Pradip Ingti do, dak Nomati Constituency, VDC Chairman Ramsing Kro do. Lasonthotsi Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang along setame along along sengkan kimi talon ponlo. Alongtin katalon pon along ta Lengpum Sokchon, Sonsuri Kachivung, Klimsumar asai ne pen danglok ason ason jutang kapathu pado ponsi Karbi Anglong angkangpi mesen pensi sengkan kimi katalon pajut pon. প্ৰথম দিনা বুলি আমি বিশ্বাস কৰি উদযাপন কৰিছোঁ। এই উপলক্ষে আমি প্ৰত্যেক বছৰে উদযাপন কৰি আহোঁ। পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা আমি মানি চলি আহিছে। আজি প্ৰথম, ফেব্ৰুৱাৰী, মানে ফেব্ৰুৱাৰী 1 তাৰিখৰ দিনা। কিন্তু আগৰ যুগত তেনেকুৱা, উদযাপন কৰা নাছিলে, কিন্তু আজি বহু বছৰ ধৰি আমি উদযাপন কৰি আহিছোঁ। ইয়াৰ উপলক্ষে মানে আমি এই বৰ্তমান যুগত কাৰ্বি সমাজৰ ভিতৰত যি পৰম্পৰাগতভাৱে আমি খেল ধেমালি আৰু ইয়াৰ সকলো সাংস্কৃতিক উপলক্ষে আমি ইয়াত, বিশ্লেষণ কৰিব বিচাৰিছোঁ। তো ঠিক তেনেদৰে ৰাইজেও আমাৰ, সহযোগ কৰিছে আৰু আমাক সহযোগ কৰাৰ দৰে আমিও যিমান পাৰোঁ। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Assam State along tovarpi kaselam pen kapachingthur ponji aphan pura, lapen dampri dampro atovar kemesen aphan pura, Union Budget along Assam aphan sika kuti suri kresirkep atangka kapanong pon. Kedengpon Union General Budget along Assam alongri aphan isi abirta keme Union Finance Minister pen kapangdak. Bangso General Budget along Assam alongri aphan sika kuti 19,000 atangka pen kilometer 313 ajak National Highway atovar kaselam ponji aphan dihin amo dengponlo pura Union Finance Minister Sangpi Nirmala Sitharaman pangdakpon. Of around 19,000 crores are currently in progress in the state of Assam. Longri arlo mesen kapacheleng pon longji aphan General Budget along lapuson thedung kedengpon sika kuti 19,000 atangka pen National Highway atovarpi kaselam ponji aphan kedengpon lake longri angkang isi kachingthur angthek si manpo. Apor kehot ateng pen National Highway kaselam kapetang pon nangji lake 2024 apor angbongsi patang pon nangpo. News report, Karbi Anglong Live. Phuloni constituency keparlo Center ahithi adung along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union Center atum pen Center aro kesengpon. Maiphu Clarkson Kro pen kacharipon bangso amei along aluhi aman pen AKA, BOC, WUC, Tiripi aman dun maiphu Borbhiya pen danglok Bharat Inghi, Joysing Hanse, Raj Teron atum chetongdun. Center aro keseng along penang an chingvai chingsaiponsi Clarkson Kro aphan maiphu lapen Jotin Teron aphan kongchunbang arpu pekpon. Mei along Karbi Anglong arlo kedukdet arat atum sai chongdatdun pamepo keklemdun anam piponpedet lapuson penang an thekpon longlo. Lasi kevangji arni abangke jongsi lapuson dokok pulote AKA, BOC, WUC atum pen cherap chetodunji lapen non tovar krongphli kevan asai along dak kedo arat mate AKA, BOC, WUC along card kedo atum choklemdun longnangji puta mei along chethanpon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan non malom Taralangso Karbi People's Hall along kapangthir asai pen danglok ason ason kethirthip asai amo kachesik kachedang nangji do-an ta isi pen isi pachun ponbom asonsi thekpon longbomlo. Aningkanvang ason thakthaksi pining asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Karbi Cultural Society Tiripi ahin pen kesik kachedang pon angdeng tin along kachepatirpi pon atum dode sangse pensi sai amo dengponbomlo. Bangso ajok phan 60 an kechun thekpon longlo pusi KCS amaiphu Chandra Sing Kro pen ningjepon. Ningje aphan Ti Karbi Cultural Society pen kesengpon Tirikam Amei atum sitame dode sangse pen non klemponbom damponbomlo, kekim kerang pen chenglok, kenangsot tovar pen chenglok, asontin keklem kedang abangke klemponbom damponbomlo, neli ketheklong ateng pulo tangte non an 60% an ke kechunpon asonsi neli theklong. Phan 100 pen phan 60 an ke kechunpon asonsi theklong. Phan 101 pen phan 40 kapachunpon nangji asai kedo anta apor ateng pen kepachunpon nangji asai anta Tiripi pen chesikpon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang Karbi akhei Karbi ajutang reng nangji pu kamatha thep ajok kithi rengjeng Taralangso Karbi People's Hall araje kapachelar phun ke CEM Tuliram Ronghang nangkabor-idun ajoklo pusi Chandra Sing Kro pen akero pipon. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM akehai Karbi akhei ajutang aphan kachinghon, Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan alang kachinghon theparpik binong, alangliphan chorure un-e. Athe pini alangli ahin pen nangkabor-idunsi pini thi rengjeng labangso Karbi People Hall arje abolon penang an nangchelarlo. Lake alangli nangkabor-idun ajok pusi neli abangke pudamji. Ningkan 1974 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Jayanta Rongpi arpu kedobom ahut KCS aphan kapanongpi alongle non kedobom a CEM aphan kethirthip amo nangji pura nangdengbom vangsi pining anke kethedung akerap lake KCS alongle kedo anta paisong nangselamponlo. Anparta isi kamanghu-me abangke Karbi Anglong adangpi along ke krongphli kacheleng atovar avepinlang. Sitame kechengsi lake Taralangso along krongphli kacheleng atovar kapachelengpon longlok ke isi phurkimolo pusi KCS amaiphu Kro asangho pen ningjeponthu. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kabor-ipon Taralangso Ward lakha nerkep lapen sirkep arong arat atum aphan pak 168 longle apatta akejoi pen keronpon. Karbi Anglong District arlo kedo barim jasemet kheiso khei barim atum aphan an longle apatta kipipon kenangsot pu kamathapon ateng pen pini Taralangso Karbi People's Hall Singmirjeng achetai along longle apatta keron asai dengpon. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam kelang charipon EM Amarsing Tisso aphan pinkhatpon atengsi Team Karbi Anglong atum pen pini arni an kuti hini ra suri throknerkep ra pho keduk kelak arat longle apatta kave atum longle apatta ronpon. আজিৰ পৰা আমি টিম কাৰ্বি আংলঙে 3.5 বছৰত আমি প্ৰায় 2,70,000 মানুহক আমি কাৰ্বি আংলং বাসিন্দাসকলক আমি মাটি পট্টা দিয়া হৈ গ'ল। আমি সেইদিনা একেদিনে প্ৰায় 10,000কৈ অধিক মাটি পট্টা বিনামূল্যে দিয়া হৈছে। কাৰণ বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বিবিলাকে পট্টা কৰিবলৈ মানে ইচ্ছা নকৰে বা অফিচলৈ যাবলৈ মানে এলেহুৱা। সেইটো কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ যে বিনামূলীয়া তেওঁলোকক আমি পট্টা বনাই দিম আৰু তেওঁলোকৰ মানে ৰাজহুৱা মিটিং কৰি আমি পট্টাটো বিনামূলীয়া ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি দিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এনেধৰণৰ আজি ৰংকেৰৰ আমাৰ কাৰ্বি নতুন বছৰ, সেই কাৰ্বি নতুন বছৰৰ দিনতে আমি ৰাইজক উপহাৰ দিব বিচাৰিছোঁ। এই বিশেষকৈ আমাৰ ইয়াত ডিফু MAC সমষ্টিত, আমাৰ লুম্বাজং MAC সমষ্টিত আজি তাৰালাংচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তাৰালাংচৰ টোটেল আমি 264 আমাৰ ইয়াৰ আজি বিতৰণ কৰা হৈছে। আৰু এনেধৰণৰ গৈ লাংমিলি, তাৰপিছত আকৌ বৰলাংফেৰ এৰিয়া। Diphu Taralangso lake Karbi akhei ajutang jubat nimrokom kirim kibi apuru keraikom arat atumlo. Lasi alanglitum aphan kethirthip longle apatta kipipon kenangsot binong pu CEM Tuliram Ronghang pen EM Amarsing Tisso atum mathaponsi pini Karbi ningkan kimi anong-e ason panongpiponsi 188 arat atum aphan akejoi pen longle apatta ronponlo. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Maithai lapen kaprek kaprek sai achaimek kedengji aphan tongsekot pen kekim kerang kapatangpon Hidipi Mumchom arong along mei ahongjai kangpupon. Borjan constituency angkang Hidipi Mumchom Teron arong along non hejong kekim kerang kapatangpon mei ahongjai kedamtang Arkoi niphai 31 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung arideng pensi ingpupon. Bangso amei ahongjai lake kedamtang Matijong achiklo niphai 7 arnisi kekim kerangponji aphan long-e somponlo. Sitame kejumhek pen bangso amei ahongjai kekim kerang patangsi ingpuponlo. Karbi Anglong Autonomous Council PWD Board Chairman Chris Rongphar, Borjan VDC Chairman Babu Bongrung lapen penang an man kedo atum kachetodun kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung kejai ke Arleng atum chorolo pu alamthe kipu charli nangji. Athe Arleng atum akerap longdet aphi ta chehok thekthedet ason. Aphrang ke lason rong abolon ave, sitame non sorkar pen kachingthur ason nangpibomlo. Lasi ili cherap rap pen nangji. Kachejong seroi pen ke nahok ta le-i damde pu ningjesi non kapathu alongklam kapameponji aphan lakh pho sose atangka panongponlo pusi ningjepon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.